السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثالث من دروس les techniques de programmation structurée, les algorithmes. Donc اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثالث بعنوان les structures alternatives, d'accord? Voilà. Donc, c'est quoi une structure alternative? Donc, quand je parle sur une structure alternative ou sélective, je parle sur une condition, c'est-à-dire la structure conditionnelle qu'on peut programmer avec la structure, avec l'instruction si. Voilà. Donc on va commencer maintenant le cours. Voilà, donc on commence par la fonction si, l'instruction. Donc, les structures alternatives ou sélectives. Donc, les instructions sélectives aux structures alternatives de choix indiquent les instructions qui doivent être exécutées selon des conditions, c'est-à-dire غادي ندخلوا واحد الشروط، واحد الشرط. Donc, soit يكون عندها par exemple valeur, une valeur ولا deux valeurs ولا trois valeurs. Donc ملي يكون عندنا هنا هاد الشرط هذا، يعني هاد la condition existante, on va afficher le résultat. يعني soit هاد le résultat تقدر تكون vrai، تقدر تكون faux. Donc شكون غادي يحتم عليه واش تكون vrai ولا faux? C'est la condition. Voilà. Donc les instructions sélectives. Donc regarde ici les instructions. Donc suivez avec moi, s'il vous plaît, jusqu'à la fin de cette vidéo. Donc les instructions sélectives aux structures alternatives de choix indiquent les instructions qui doivent être exécutées selon des conditions. يعني هذا هو الأهم، تنقولوا condition هو الشروط، الشرط. يعني par exemple مثلا تنقولوا si l'âge dépasse 18 ans، تنقولوا c'est un adulte، يعني هذا شخص يعني بالغ، adulte. Sinon il est enfant, il est mineur ولا شنو غنديرو ديك الساعه؟ يعني ما تيجبناش على شرط. Donc هنا باش نديرو، علاش نقولو sélective؟ يعني une sélection. راه تسمعوا في les concours تنديرو par sélection. Sélection يعني واش عندك المعدل باش تقرا في هذه المؤسسه ولا ما عندكش، واش عندك المعدل باش تمشي لبرا ولا ما عندكش، باش تكمل قرايتك برا، واش عندك المعدل باش تخدم ولا ما عندكش، دوزتي concours الى اخره. Donc هنا تنديرو c'est une instruction, ce sont des structures alternatives، متناوبين او sélectives، يعني تنحدوهم. ممكن نسميوهم بسميه اخرى من غير هادشي هذا، c'est itératif. ممكن نسميوهم des structures itératives aussi. Voilà. Donc, il existe deux façons d'exprimer une sélection. On a instruction si, c'est ça, c'est le plus important, ou l'instruction de base. نقدروا نقولوا les instructions de base. Par exemple, si une condition, alors fais, يعني faites هاد l'instruction ولا exécuter هاد l'instruction. Donc هذيك 3 points الثانيين تتعني c'est le résultat. D'accord? Donc les trois premiers points هادي، donc اللي عندنا هنا تندخل فيهم la condition شرط، alors هاد les trois points تندخل فيهم le résultat، يعني تنافيشو le résultat اللي تتكون ça dépend، اللي تتكون عندها علاقه مع هاد la condition هادي. Donc instruction un simple choix. Un simple choix يعني ما كاينش sinon، يعني si, alors fais résultat, fin si. Donc schéma 1, si instruction un simple choix, syntaxe. Donc regarde ici, donc si condition, alors instruction, fin si. Donc هنا عندنا كما تلاحظوا عندنا هنايا هي la condition bleu rouge. Donc تنسبقوها ب la structure alternative si. هنا تنديرو la condition، تيكون عندنا واحد l'opérateur de comparaison، مثلا بحال égal ولا inférieur ولا supérieur ولا هذا، alors instruction fin si. Si la condition est vraie, on exécute les instructions. Si la condition est fausse, on ne fait rien. Donc je vous donne un petit exemple. مثلا ناخذ هنايا واحد par exemple si مثلا 3 supérieur à 2, pardon, alors. شنو تنقولو؟ Donc هنا نحيدو ديك supérieur، نديرو هنا égal باش نفهمو اكثر. Donc تنقولو si 3 supérieur, si 3 égale 2, alors on dit quoi? Ce sont des numéros واش égaux, واش ce sont des nombres égaux ولا nombre différent. D'accord? Donc هذا هو le plus important. Donc تنتيستيو هذيك la condition هي كلشي. Donc سوا ولا تحقق الشرط ولا ما تحققش. Donc ولا تحقق الشرط راه غيعطينا valeur c'est vrai، ولا ما تحققش راه يعطينا valeur c'est faux. D'accord? هذا هو le plus important. نقدر ندير 3 كبر من 2 ولا 3 كبر من صغر من 2 او اكبر يساوي او صغر يساوي. Donc حنا تنتحكمو في هذاك l'opérateur على حساب la tâche demandée او le travail demandé. Voilà. Donc après غادي نرجعو لهداك المثال. Donc si la condition est vraie, on exécute les instructions. هذا هو المهم عندنا هنايا. Si la condition est fausse, on ne fait rien. Donc كما قلت لكم، si 3 égale 2, alors هاد l'instruction غادي نقولو مثلا nombres sont des nombres égaux، يعني اعداد متساويين. ما كانش راه ما غادي يدير والو. Donc واش فعلا 3 تتساوي؟ Non. Donc 3 ما تتساويش 2. Donc حنا تنقولو ما غاديش يعطينا faux. علاش؟ علاش؟ لان تنقولو 3 تتساوي 2، نقدرو نقولو variable x égale y ولا a égale b. فهاد le cas هادي غادي يعطينا faux، لان ما كاينش هذيك sinon. عندنا واش si 3 égale 2، واش فعلا 3؟ Donc الا كانت 3 تتساوي 2 غنقولو nombres égaux. بما ان 3 ما تتساوي 2، donc il est impossible de donner nombres égaux، غادي يعطينا faux. كون قلنا مثلا sinon nombre différent، غادي تخرج لنا niveau nombre différent. هادشي اللي غنشوفو après. Voilà, exemple. Donc, on a signe d'un entier. On a un exemple. Donc, on va regarder l'algorithme bien. Donc, on a algorithme choix A. Donc, l'algorithme, si je connais l'espace, donc c'est un trait d'union. Ici, voilà, point virgule. Je termine le nom de programme par point virgule. يعني comme les langages, par exemple C, C++, ولا Pascal, ولا Java. Variable x entier simple, donc c'est un entier simple. Début, écrire. Donc début, on commence par notre algorithmique. Écrire, taper une valeur, s'il vous plaît. Donc هنا la valeur, s'il vous plaît. Donc هذا c'est un message de communication. تقدر تكتبو en arabe، تكتبو en français، تكتبو ب l'anglais، ب la langue espagnole، donc اي لغه بغيتي نتايا. Donc هذاك c'est un message de communication غيتافيشا في l'écran. Donc je dois maintenant lire x. Donc نقولوا lire x، تنشارجي au niveau de la RAM واحد la case mémoire اللي سميتها x. Donc si x supérieur égal، هنا غندخلو le test. انا قريت x، هنا غنتيستيو على x. Si x اكبر يساوي 0، alors شنو غنكتبو؟ غنقولو la valeur est positive ou nulle. Donc الا كانت فعلا x، مثلا درت 2، واش 2 اكبر من 0؟ فعلا اكبر قطعا من 0. Donc غنقولو c'est une valeur positive. وكاين لا درت x تساوي 0، donc واش x اكبر يساوي 0؟ Oui، حيت كاين هذاك égal. Donc 0 تتساوي 0، تنقولو c'est une valeur nulle. Ça y est. Donc هذاك هو le test، هو اللي تيحتم لينا النتيجه هنايا. Donc هاد النتيجه تتكون عندها علاقه وطيده، واحد العلاقه مباشره مع هاد la condition هادي. Donc هنا فين خصكم تردوا البال، واش فعلا الا كان le test vrai، test logique الا كان vrai راه تعطينا valeur c'est vrai، ولا كان test logique n'est pas vrai راه يعطينا valeur c'est faux، اللي غنشوفو في المرحله الثانيه. Donc instruction si alors introduction à double choix. دابا دخلنا instruction à double choix. كما تشوفون معايا هنايا في ال schéma، في la syntaxe: si condition, alors instruction 1, sinon instruction 2, fin si. Donc هنا عندنا sinon، بحال المثال الاول ما كانش فيه sinon. Donc لا رجعنا لل précédent، هنا ما تلقاو simple choix. كما قلت القاعده، هنا تتسمى simple choix حيت ما كايناش sinon. Donc الا مشينا لهنايا تلقاو la condition à double choix، يعني عندنا double choix: اما اكزيكوتيو l'instruction 1 الا كانت la condition est vraie، ولا كانت la condition est fausse، الشرط اللي كان خطا، il va exécuter، غادي ينفذ لينا l'instruction 2. Donc si la condition est vraie, on exécute les instructions 1. Voilà, si la condition est fausse, on exécute les instructions. Donc c'est ça la différence ما بين l'instruction الأولى و l'instruction الثانية. Donc la condition est booléen qui est soit vrai soit faux. Voilà, donc تنقولوا la condition est booléen. مع ال booléen يعني تعطيني اما تقدر تكون vrai او تقدر تكون faux. La condition est une comparaison. نقدروا نقولوا عاوتاني واحد un autre terme, c'est une comparaison, مقارنة. Elle repose alors sur les opérateurs suivants. هما اللي تيتسموا les opérateurs de comparaison. عندنا supérieur strictement أكبر قطعا، أكبر أو يساوي، أصغر، أصغر يساوي، يساوي، différent. Donc différence هي اللي تنديرو أكبر أصغر، ماشي بحال اللي كاينه في mathématiques. في l'informatique différent تنديرو أصغر أكبر. Si la condition est composée, voilà, de sous-conditions, donc تسمح هنا كاين واحد manque de E, تسمح. Donc, si la condition est composée de sous-conditions, donc la liaison entre les sous-conditions se fait à l'aide de et ou ou. Donc, هنا نقدروا نانتيغريو مثلا les sous-conditions، اما ندخلوا معاهم et ولا ou. مثلا نقدر تكون مثلا تنقولوا مثلا في هذه الحاله هذه نقدروا نقولوا مثلا، donc هنا راه عندنا traitement. Voilà, هنا si alors تنقولوا nombre différent، تنقولوا donc afficher nombre différent, un nombre égaux, pardon. Voilà, nombre égaux ولا nombre différent. يعني عندنا ثلاثة تساوي جوج، donc نبداو ب nombre différent, c'est mieux. ماشي مشكل، ساعة درتي هادي راه غدير الأخرى العكس. Voilà, fin si هادي simple choix. Donc هنا غادي افيشنا nombre différent، ولكن ثلاثة تساوي ثلاثة ما غادي افيشي لك rien, faux. يعني العدد خصو هادي هذا يعني واش ثلاثة تساوي، alors afficher nombre différent. ولكن حنا بما ان عندنا تساوي، donc obligatoire خصها هادي تساوي هادي. Donc هنا من الاحسن نديرو باش ما نخربقوش، donc نرجعو le cas ديالنا العاديه اللي هي nombre égaux، تنقولو تساوي، حيت راه تنتيستيو هنا. راه هنا دائما كما تنقولو دائما في la condition دائما تفكروا هادي point d'interrogation، يعني الشرط مازال ما محققش، واش فعلا ثلاثة تتساوي جوج. Donc الا كان ثلاثة تتساوي، alors تنقولو nombre égaux، ولكن هي normalement راه خاطئة، ثلاثة تخالف اثنين. Donc غادي يعطينا l'instruction او résultat qui affiche après. Donc ما كايناش. Donc في هاد الحالة هادي voilà. Donc نمشيو لهديك المثال اللي قلنا في ديال et ou. مثلا نديرو واحد condition هنايا، مثلا si مثلا تنقولو a supérieur à zéro, pardon, et par exemple b supérieur à zéro, pardon, نديرو minuscule, supérieur à zéro. في هاد الحالة شنو تنقولو؟ Alors le système va faire quoi ولا va exécuter quoi؟ تنقولو هنا afficher par exemple، تنقولو راه leur produit il est positif، يعني leur produit est positif. Voilà, très bien, fin si. ولا نديرو sinon، نقدرو نديرو double entrée او double choix. Sinon شنو غنكتبو بلا ما نزيدو واحد condition اخرى؟ يعني وحده sinon اما غيكونوا هنا نقدروا نديرو عاوتاني si، لان vrai الا قلنا sinon راه غادي يكون a اصغر من صفر و b اصغر من صفر، دائما ال produit ديالهم positif، لان ناقص مع ناقص تولي زائد. هنا نتيستيو الحاله الاخرى عاوتاني اكبر من zéro، ونجيو لهنا نديرو et b اصغر من صفر، ولا b اصغر من صفر. في هذه الحاله هذه شنو غنقولو؟ غنقول بان ال produit ديالهم راه négatif، يعني عدد موجب مع عدد سالب الضرب ديالهم غيكون négatif. Donc شدو هاد la ligne هذا ونديرو له copier coller. Donc هذا واحد l'éditeur سميتو Xournal، يعني بحال الشكل ديال الطابلو في سبورا، يعني في هذا marqueur تنحاولو نديرو هاد Xournal واحد éditeur numérique, d'accord. انا تعجبني لان فيه هذاك ال crayon في ال dessin، يمكن دير مثلا في ال Word ولا دير في n'importe quel logiciel. Voilà, afficher le produit est positif. Donc هنايا غنديرو négatif. Voilà, très bien. Donc هنا تنحاولو نديرو، وهنا تنديرو fin de si. Très bien. Fin de si يعني جوج. Donc leur produit est négatif, d'accord. المهم تتبقى غادي تقدر دير autre si عاوتاني هنايا، دير واحد تيتسمى les si imbriqués، يعني دير un autre test وتبقى غادي خدام الى اخره حتى تتسالي les conditions ديالك. هنا لو كان عندنا plusieurs choix، هنا غنتقلو من si selon cas، غنتقلو واحد autre manière ديال la fonction si، يعني ديال structure alternative, pardon، غادي ندخلو selon cas. Voilà, donc يمكننا نديرو et كيما شفتو l'opérateur، نقدرو نديرو et ولا ou. Donc هنا هادي اللي تكلمت عليها، نقدرو نديرو et ولا ou، يعني واحد combinaison ديال les tests. Voilà. Donc pour et, il faut que toutes les conditions soient vraies. Pour que la condition soit vraie. خاص هذاك et الشرط خاص تكون اكبر من 0 et b. كون درنا مثلا اكبر من 0 و b اكبر من 0، هنا في هذه الحاله واحد فيهم غيكون موجب ويقدر الاخر يكون سالب، ولكن ملي تنقول et بحال قلتي هذيك معطوفه على الاخرى، donc خص يكونوا obligatoire les deux sont vrais. Voilà, كيما في هذه الحاله هذه. Donc pour ou, il suffit que l'une de ces conditions soit vraie. يعني الا كانت ou تندير وحده فيهم اللي تكون صح pour que la condition est vraie. Voilà, donc على الاقل وحده باش تكون la condition vraie. Pour non, inverse la condition, c'est-à-dire si la condition est vraie, alors le non la condition donne faux، يعني le non ديال la condition faux, d'accord. غادي تنشوفو من بعد في les exercices. مثلا ال non ديال 0 تنقولو هي 1، وال non ديال 1 هي 0، وال non ديال a مثلا الا كانت a تتساوي مثلا واحد la valeur، ال non ديال a تتكون l'inverse ديالها، يعني valeur négative, ainsi de suite. Exemple, algorithme avec une instruction si à double choix. Donc, algorithme choix B, variable n entier simple, début. Écrire, taper une valeur s'il vous plaît, lire n. Donc, on a créé la valeur n. Donc, lire n, si n supérieur à 0, alors تنقول écrire la valeur est positive ou nulle. Donc, on a égal 0. Sinon, تنقولوا la valeur est négative. Sinon, يعني غادي يشد هذا الرمز وغادي يقلبو، غادي يولي أصغر من 0. Voilà. Donc, exemple 2, algorithme avec une instruction si, à choix multiple. Algorithme choix multiple. Variable n entier simple, début, lire n, si n supérieur à 0, alors si n inférieur à 10, écrire تنقولوا n entre 0 et 10. Donc, هذا ال programme شنو تيدير لنا هذا l'algorithme؟ تعطينا واحد الاعداد اللي محصوره ما بين 0 و 10. Donc تيعطينا واحد الاعداد تتسمى un nombre inclus، يعني ضمن، فهمتيني. Donc هنايا غادي نديرو ضمن واحد l'intervalle entre 0 et 10. Donc الا كان ما بين 0 و 10، اش غدير انت في la condition؟ Donc la condition, c'est facile، يعني غتشد غتقول له n supérieur à 0 et n inférieur à 10. هنا باش تعطي l'intervalle، يعني عندك هنا هادو هما les deux tests logiques. Donc هذا n supérieur 0, n inférieur 10. Donc العدد اللي غيكون عندنا هنايا، مثلا مشينا درنا واحد le dessin ديال un trait. Donc في هاد le cas هادي شنو تيدير؟ في هاد le cas هادي، voilà، ها هو ال 0، ها هو 10. Donc هادي هي 10, pardon. Donc ça, voilà, c'est 10 وهنا 0. Donc اي عدد تيجاوبنا على الشرط ديالنا فين تيكون؟ هو كبر من 0 غيكون هنا في هاد le côté، ولكن صغير من 10، donc ما يفوتش 10. Donc الرقم اللي تنقلبو عليه تيكون في هاد المجال هذا، في هاد l'intervalle. مثلا ناخدو 5، واش 5 ضمن هاد المجال؟ Oui, 5 هي هنا. ولكن الا درنا مثلا 15, donc 15 راه il dépasse 10, donc 15 كاين هنا، يعني تنقولو هاديك 15 راه n'est pas inclus يعني dans le domaine 0 10. Donc c'est ça. دائما نديرو واحد la simulation، ديسينيو هذاك le trait ولا هذاك la droite، تديروا le centre 0، تما تبقاو تيستيو. Sinon, si n inférieur à 20, donc alors écrire n entre 20. تنقولوا sinon على قلب هادي، يعني هادي n 10 راه دار اكبر من 10، donc اكبر من 10، اكبر من 10 ولكن صغر من 20، تنقولوا العدد محصور ما بين 10 و 20. Sinon, écrire n est supérieur à 10. هنا في هذه الحاله تنقولوا sinon راه غادي يكون كبر من 20. يعني ان شاء الله غادي نشوفوا هاد les algorithmes، غنحاولوا نتريطيوهم في AlgoBox باش غيبانوا لنا، يعني في l'exécution numérique غيبانوا لنا يعني l'efficacité او l'effet ديال هاد les algorithmes يعني في le réel ديالنا، باش غادي يبان. اما سواء نديروهم في ال C ولا نديروهم مثلا في Java ولا نديروهم في باسكال ولا نديروهم في AlgoBox. Donc ندير واحد l'éditeur سميتو AlgoBox simple، هذاك بحال قلتي تيدير la traduction bête ديال les algorithmes ديالنا، l'algorithme تيكون manuel وتيرجعو numérique. On va voir ça après ان شاء الله ملي ندخلو la partie des exercices. Voilà، لاحظوا معايا انا fin de si، fin de si، يعني كاين ثلاثه ديال les si، خصني ندير fin de si ثلاثه، كل وحده درت لها couleur différente ديال باش تسدها، ومن بعد تدير تتكلوتوري le test ديالك par هاد ال fin هادي اللي تبع ال début، يعني تبع ديال l'algorithme. Voilà، il s'agit d'une forme de choix. Donc ندخلو دابا ال cas هي الاخيره اللي غنشوفو في conditionnel او في la structure sélective ولا هذا. Donc عندنا cas expression en variable deux valeurs، une instruction. هنا في هذه الحاله فوقاش نديرو ce cas؟ هنا كان عندنا plusieurs choix، مثلا بحال مثلا نعطيكم afficher le jour de la semaine ولا afficher les mois، afficher le jour de la semaine ولا afficher les mois. Donc في هاد le cas هادي راه تنديرو selon cas الا غتجاوبنا في هاد. مثلا نعطيكم مثال هنا بسيط: algorithme nombre variable x entier début lire x، قريناه، cas x 2، الا كان تيساوي 1، الا كتبت 1 من ال clavier écrire 1، يعني هذاك راه 1. الا كتبت 3 écrire 3، écrire 5 écrire 5. مثلا عندي واحد petit frère ولا عندي واحد petite sœur، تنحاول نعلمهم مثلا الارقام كيفاش يتكتبوا en lettres، en numéro. هو مثلا تيتعلم في هذوك في الاقسام التحضيريه، يعني في الاقسام اللي تكون ديال maternelle، تيتعلموا يعلموهم في الروض 1 3 5 هكذا تيقولهم، ولكن في الكتابات تجي صعيبه 1 كيفاش غيدير. Donc هنا تتعطي واحد ال programme اللي تقول له هو انت taper 1، تيكتب واحد، تخرج له 1، تيشوف 1 راه هي U N، عاوتاني 3 هي 3، 5 كيفاش تكتب، 9 ها كيفاش. Autrement écrire autre nombre، يعني خصك taper 1 2 3، تقدر تزيد مثلا دير له من 1 ل 10، تيحفظهم، عاوتاني دوز له من 10 ل 20 وغادي. او تنديرو في les mois ديال l'année، مثلا من le mois janvier jusqu'à mois décembre. Donc si la variable x prend la valeur 1، دابا l'explication ديال هاد l'algorithme شنو تنقولوا؟ هذا هو le plus important. في الامتحانات تيقول لك expliquer، justifier que fait donc ce programme là ou cet algorithme، شنو تيدير. Donc si la variable x prend la valeur 1، تنقولوا la machine affiche le message 1. Donc هذاك 1 c'est un message. Si la variable x prend la valeur 3، la machine affiche le message 3 et ainsi de suite. Si x n'a aucune de ces valeurs، يعني ni 1 ni 3 ni 5، شنو تنقول؟ La machine affiche le message autre nombre ou la fin de traitement. Donc travail à faire: réécrire le même algorithme avec l'instruction conditionnelle si. Donc في هذه الحاله شحال خصنا نمسي؟ خصنا 1 2 3، يعني خصنا انت si مثلا n تساوي 1 على حساب la variable اللي عندنا هنا هو x، x تساوي 1 غنقولوا afficher 1، غنكتبوا sinon si x reçoit 3 afficher 3، sinon si x égale 5. Donc خصنا واحد 3 ولا 4 ديال les si. Donc انا بما عندي 1 2 3، donc 4 غادي تكون normalement غتكون 3، donc غتكون 3 ديال les si، لان غتقول مثلا 9، donc عندكم 1 2 3 4، donc غادي يكونوا 4 ديال les si. Voilà. Donc l'instruction cas présente l'avantage d'être lisible et condensée. هذا هو الفرق ما بينها. أما l'instruction cas présente l'inconvénient de ne pas pouvoir exprimer les conditions avec des intervalles. Donc les intervalles ما كناش نديروهم selon cas ولا cas selon كما تيسميوها بعض الاخوان عاوتاني. Donc نقدروا نمشيو هي cas expression variable، ولا تقدر تكون expression. هنا تيمكن نديرو l'intervalle. Regardez: si n supérieur 0 alors si n inférieur 10. هنا ما يمكنش نديرو l'intervalle. هنا الا كانت عندنا شي valeur exacte، هادي تتساوي شنو غيدير؟ مثلا si jour égal 1 تنقولو afficher lundi، si jour égal 2 afficher mardi، si jour égal 3 afficher mercredi، si وحنا غاديين تنوصلو dimanche le 7. Ça y est. Voilà، donc هذا تنكونو هنايا تقريبا. Donc voilà، داك équation ديال premier degré، deuxième degré غادي نشوفو ان شاء الله après في la partie des exercices. Donc هكذا تنكونو ختمنا مع les fonctions، مع les structures alternatives ديال la fonction si et selon cas. Donc ما تنساوش تدعمونا ان شاء الله، و عندكم شي تعليق حاولوا تحطوه في les commentaires، ونتمنى لكم يوم سعيد والى فيديو مقبل ان شاء الله. الله.